Marek Wnukowski, Koni. Dzień pochmurny był i mglisty, gdy koń przyszedł do dentysty. Bierz obcęgi i rwij zęby, pysk ma pusty być i czysty. One mnie już denerwują, wcale do mnie nie pasują. Duże, żółte i się szczerzą, no i się za często psują. Patrz pan tu, w jedynce plomba, srebrna, wielka niczym bomba. Kosztowała mnie majątek, a jak osioł w niej wyglądam. Prawie w lustro już nie patrzę, bo co spojrzę, zaraz płaczę. Strasznie mnie te zęby szpecą. Bierz obcęgi, rwij, ja płacę. Sztuczną szczękę wstawię sobie. Będę zęby miał jak człowiek. Że mam zęby jak łopaty, nikt mi więcej już nie powie. Lekarz konia wzrokiem mierzy, własnym uszom wręcz nie wierzy. A koń siedzi już w fotelu, wielkie, żółte zęby szczerzy. Doktor patrzy mu do gęby. Słuchaj, koniu, twoje zęby zdrowe są i bardzo mocne, niczym 200-letnie dęby. Cęgi kładzie na stoliku, pójdę na dół do sklepiku. Do wyrwania twoich zębów trzeba z 5 ton dynamitu. Nic koniowi się nie stało, choć dentyście się zdawało, że gdy koń zwiewał przez okno, szkło się za nim posypało.